Azul, ansuf yes-wen, wansuf yes-kent ɣer tedwilt-nneɣ, tadwilt-nwen, tadwilt Isallen Ineggura i d-yuɣalen ass-akini, n wass 22 yulyu 2023. S lferḥ d ameqqran ara d-qqimeɣ yid-wen akken nwulef ɣef 9, xas iɛedda kra, nexdem cwiya retard n 10 dqayeq, xaṭer wwḍen-aɣ-d kra isallen nniḍen i nebɣa ad ten-id-nessiki. Donc, s lferḥ d ameqqran ara d-qqimeɣ yid-wen akken ad wen-id-awiɣ yiwet tḥawact isallen n wass-akini ara d-yawin ladɣa ɣef le mercato, neɣ aznuzu, lbiɛ u ccra n yimyuraren, ladɣa deg uxxam n la JSK. Akked iɣenni au niveau national, d acu d-yettilin, tirbuyaɛ nniḍen ula d nutenti, lbiɛ u ccra atan ileḥḥu akken iwata. Llant tid yesɛan idrimen zemrent ad d-aɣent, llant tid ur yesɛan ara, déjà ayen sɛant, sɛant leɣramat ad tent-xellṣen imahat bac ad izmirent ad d-recrutin. Ad d-nawi kra n les cas akkagi, ad d-nawi diɣenni isallen icudden ɣer, amek i s-qqaren, ayen yeɛnan la culture dakini, neɣ idles dakini ɣur-neɣ, la société, donc ad d-nawi d acu, kra n les festivals ara d-yilin, timeɣriwin yemxalafen dakini di tmurt n Leqbayel, ad wen-id-nfek d acu i d-newwi akka comme information, d acu i d-yettwaheggan ara d-yilin deg ussan-akini, dɣa ass-akini akka tura, normalement gar-aneɣ nefṣ n ssaɛa, di taddart n Marɣna, normalement ad d-tili dinna yiwet tejmilt ara s-xedmen, amek i s-qqaren, Kezzar, yewwḍen leɛfu Rebbi, yiwen unaẓur, donc yewwḍen leɛfu Rebbi ɛamayen ayakini. Donc ass-akini ad t-id-smektin dinna. Voilà, ata tteswira-ines, donc Muḥend Waɛli Kezzar, gar wid yecnan, gar imezwura le chant moderne, yekka-d di les troupes, ad t-yerḥem Rebbi. Donc c'est l'occasion, ass-akini, normalement ass-akini, tura akka, waḥed nefṣ n ssaɛa kan, ɣef 9:30 ad d-yili yiwen n gala dinna di taddart-is, taddart n Marɣna, di tɣiwant n Ilula Umalu, donc la commune d'Ilula. Ass-akini i s-rran tajmilt, tella-d une conférence, l'exposition dinna, donc c'est l'occasion ad t-id-smektin, d yiwen uqcic lɛali, ssneɣ-t akka, mačči ssineɣ ara mliḥ akk-ya, mais quand même neɣra akkenni surtout deg Lǧemɛa n Ssariǧ, CEM n Lǧemɛa n Ssariǧ, dinna i t-ssneɣ akkagi. Donc mlaleɣ-t-id, bon, ur ssineɣ ara personnellement aṭas, mais nemyussan quand même, axaṭer sdukleɣ CEM dinna, d acu imir i t-nessen belli yetturar daɣen mliḥ la guitare moderne, style moderne, voilà, ad t-yerḥem Rebbi, ad t-yeǧɛel Rebbi d at lǧennet d ṛṛeḥma. Donc l'hommage à Muḥend Waɛli Kezzar, taddart n Merɣna di tɣiwant n Yillulen, Ilula Umalu, voilà. Gar wayen d-yettilin ussan-akini, iḍelli, normalement tella-d diɣenni yiwet n tejmilt dakini di Tizi Wezzu, d, amek i s-qqaren, dakini, llan wid i d-iqqaren acu ɣef i txeddmeḍ, c'est parce que sqellibeɣ-d, axaṭer nekk d la technique, nekk i d-yettprésentin. Yiwen yenna-d bezzaf i tettezziḍ, i tettuqameḍ, netta ɣer lweqt-nni i ttezziɣ akkagi, ttqellibeɣ ad d-ssaliɣ tteswira, donc surtout, voilà, tajmilt i d-yellan ass n 20 juillet akini, deg umezgun n berra neɣ de plein air, la Maison de la Culture Mulud Mɛemmri, donc tella-d tejmilt akini i Mass Nabet akked tmeṭṭut-is, akked diɣenni Licia Nabet, i yettwassnen diɣenni s tuɣac-is icebḥen, ladɣa tin taneggarut i d-yeffɣen, ay amxix-iw, voilà, akked diɣenni taɣect-nni Err-iyi-d iles-iw. Voilà, donc tella-d, yella-d leqdic dakini deg uxxam n yidles n Mulud At Mɛemmer. Ad nuɣal ɣer la JSK surtout, mbeɛd ad nfak s isallen akini deg yidles, ma tebɣam, bien sûr, ad teslem d acu nniḍen, d acu yettrajun, xaṭer wiki dayen ɛeddan tura, nezmer ad ten-neḥseb ɛeddan. Tella-d même, yella-d le festival La Robe diɣen i lǧiha-yakini n Mɛatqa, tɛedda, llan kra n leqdicat diɣen i iɛeddan, llan les galas, anda Lani Rabaḥ yecna dakin i lǧiha n Friḥa, aṭas n leqdicat nniḍen i d-yettilin d anebdu, d timeɣriwin, qwant tmeɣriwin diɣenni, timeɣriwin n zzwaǧ akked timeɣriwin n tudrin, ladɣa le bac d wayen yettabaɛen tura, bien sûr, ad d-bdunt tikini. Mi ad nuɣal l'essentiel, bien sûr, aṭas yettrajun ad ẓren d acu d ajdid di le mercato tarbaɛt la JSK surtout. Aṭas n wid yettkritikin, nnan-ak tarbaɛt la JSK ur d-tewwi ara imyuraren ifazen, de grands joueurs, donc nnan-ak ur d-tewwi ara la JSK imyuraren imeqqranen, meɛna tewwi-d, llan wiyiḍ nnan-ak xaṭi, wid i d-wwin, ad ten-id-smektiɣ, amezwaru Aḥmed Mɛemmri, i d-wwi yerza-d di le CSC, donc Aḥmed Mɛemmri, 3 snin, yestenya leɛqed i 3 snin, donc yesɛa 26 iseggasen di leɛmer-is, donc wakini d amyurar n lɛali, aṭas i d-yennan belli d yiwen izemren ad yexdem la différence akken qqaren. Wwi-d diɣen la deuxième recrue, Ccemseddin Raḥmani, wakini yerza-d diɣen di CSC, voilà, CSC, yestenya netta leɛqed n ɛamayen, donc ɣer la JSK. Wayeḍ, surtout, wakini, c'est un jeune espoir, d'ailleurs, yestenya leɛqed n l'espoir, Redwan Berkan, i d-yerzan deg Uqbu, l'Olympique n Uqbu, yestenya leɛqed 3 snin, c'est un investissement i texdem la JSK deg-s, d ayen lɛali. Aneggaru, bien sûr, de l'avant-centre, Ɛemran Fayeq, donc Voilà, ula d netta iɛedda-d si d acu, tineggura-yakini, ɛamayen-agi ineggura, neɣ aseggas-agi aneggaru, yurar di NC Magra. Yesɛa 25 iseggasen di leɛmer-is. Voilà, ma tebɣam ad wen-ten-id-sɛeddiɣ yiwen yiwen dakini, il vaut mieux, akken qqaren, donc, voilà, surfet-iyi. Voilà, Ahmed Mɛemmri, d wakini, donc, c'est un ex-arrière latéral gauche du CSC i d-yerzan ɣer la JSK. Wagi d yiwen, d la première recrue i d-annonci la JSK, hein. Wakini, umbeɛd Reḥmani, i tettwalim akka dakini, c'est un ex-gardien CSC. Wakini diɣenni d lɛali-t, xaṭer yesɛa une bonne expérience, yesɛa 32 iseggasen d leɛmer-is. Donc, iɛedda-d ula d netta f le CSC depuis 2020. Donc, voilà, aṭas n les joueurs sɛeddayen-d f CSC, la filière du CSC, waqila, la JSK, wakini, win i d-nniɣ la troisième recrue, d ilemẓi-yakini, Redwan Berkan, donc, netta, c'est un avant-centre, yerza-d i l'Olympique Boqbou. Wayeḍ, wayeḍ, le quatrième i d-annonci la JSK, d wakini, Ɛemran Fayeq, quatrième recrue, donc, ula d wakini, ad yili, c'est un bon joueur i la JSK, di le poste d'avant-centre, xaṭer txuṣṣ la JSK, surtout les attaquants. Les attaquants, xas, yeɛni, nekk sɛiɣ un point de vue un petit peu, ad t-id-iniɣ, ɣef les attaquants, iɛedda, akken teẓram, Mohamed Lamine Ouattara, donc, icebba-yi-d Rebbi, akken l'équipe ur tebni ara sur la solidarité gar imyuraren, awi-d l'attaquant i k-iɛeǧben, jamais il va réussir, ma yella ur xeddmen ara un effort collectif, u l'attaquant d netta qui va conclure, xaṭer ticki ttazzalen kul yiwen ad yebɣa ad yawi le but d netta. Donc, kul yiwen ixeddem individuellement iman-is, d takini d lɣelṭa tameqqrant n la JSK, terbaɛt n la JSK, imi tebda la saison-agi i ifuken, lḥemdullah kan teqqim la JSK ur teɣli ara. Donc, il faut que l'égoïsme ad yeḥbes. L'égoïsme i la JSK, ilaq ad ilin solidaires les joueurs. Tura Bouzidi, ɛla kulli ḥal, il est maintenu, d netta ara ikemmel leqdic, akken teẓram. Donc, Bouzidi, yerna diɣen yusa-d Ǧamal Mennad, akka tettwalim, Ǧamal Mennad tura DTS, Bouzidi maintenu d le coach n la JSK. Neḍmeɛ ad xedmen akken tella JSK zik. JSK zik tturaren, ttemɛawanen wway gar-asen. Ttemɛawanen. Ma ulac lemɛawna, xas ad ten-id-tawiḍ akk d les vedettes, mi kul yiwen ad yekkat i uqerruy-is kan, ad d-ibin kan netta, wiyiḍ ur s-id-tuqiɛ ara deg-sen. Donc, il faut un jeu collectif, dinna ara d-tbin terbaɛt, elle est complète. Umbeɛd les individualités, de temps à autre, akkagi ad yili un éclair, anda un joueur, akken yexdem la dernière fois Boualia, iruḥ di la défense, i d-yewwi aballon, am qrib les 18 mètres, umbeɛd yefka-t i wayeḍ, yewwi-d iswi, donc, dinna, c'est des individualités, anda yiwen yezmer ad iqleb akk le match. Donc, voilà, d acu ara d-iniɣ, ad uɣaleɣ les nominations akini, le staff, donc, Ǧamal Mennad DTS, Youcef Bouzidi, le coach, la JSK, il est maintenu le poste-ines, diɣenni, Ayt Ṭaher, akka tettwalim dakini, netta ad iɛiwen Bouzidi, Mohamed Lassat, yeɛni, maintenu comme entraîneur adjoint. Voilà. Bien sûr, les dirigeants nniḍen, staff technique, akkit, la confirmation de Zafour comme manager général, Karim Chemoun, préparateur physique, et Marzouk Brahimi, secrétaire de l'équipe. La dernière fois, nniɣ-awen-id, Merzouk Brahimi, secrétaire l'équipe, c'est un arbitre, un ex-arbitre, donc yezmer vraiment ad yettabaɛ akk timsal yeɛnan la réglementation, d netta i d le cerveau deg wayen yeɛnan la réglementation. C'est très important, surtout mi yella c'est un arbitre, donc yessen akk d acu lɣelṭat izemren ad ilint, ur ilaq ara ad tent-xedmen diɣenni les joueurs n la JSK. Il a un rôle très important, ɛla ḥsab-iw nekkini akken tt-ttwaliɣ. Voilà. Donc, tura ad d-nuɣal ɣer wid i tmantuni la JSK di les postes-nsen. Bien sûr, Boualia prolongé le contrat-ines arma 2025. Sin ɣer-s, bien sûr, ffɣen-d yismawen nniḍen, puis imi ɛawden les contrats d wikini. Aneggaru deg-sen d Buḥkak, xas newwi-d awal fell-as, newwi-d awal fell-asen uqbel, wa Buḥkak, ula d netta iɛawed, donc le contrat jusqu'à 2025. Akka d-tettwalim dakini Suyad, arma d 2025, Neccaṭ, arma d 2028, Ḥadid, arma d 2028, Buxencuc, le contrat-ines, arma d 2025. Donc, ɛamayen, ɛamayen akk i snernan les joueurs akini, donc, ad qqimen Buḥkak 2025. Voilà, d acu ad d-nini ɣef les prolongés, bien sûr, ayen nniḍen, balak bɣiɣ kan ad d-awiɣ awal, xas yeɛni mebla les images, mebla les images, ad d-nawi surtout ɣef l'entretien i yexdem, i d-yeffɣen ass-akini deg uɣmis n compétition n Bouzidi. Bouzidi yaffirmi-d, yenna-d belli, mebla tuffra, yenna-d belli la cellule de recrutement tettcawar-it, i tmecṭuḥt tameqqrant ttcawaren-t. Umbeɛd ɣef temsalt-nni Belɛemri i yekkren, ataya ur yebɣi ara Belɛemri ad d-iruḥ ar la JSK, axaṭer ur ttemsefham ara d Bouzidi, yenna-ak wakka akk d lekdeb, ma kanc menha, yenna-d d'ailleurs, yemma-s n Belɛemri, c'est une Bouzidi, twacult-is. Donc, voilà. U yenna-d diɣen i Bouzidi belli netta yekkunṭa ɣef les recrues-akini akked les maintenus, yekkunṭa fell-asen, yenna-yak dayen yeffeɣ fell-as wayakini. Voilà, d acu i nezmer ad as-id-nini. Ma d les libérés, mazal ur d-ffiɣen ara s wudem unṣib, menɣir wid i d-anonsi la JSK, tanonsi-d Mohamed Lamine Ouattara akked Redouane Zerdoum. Wikini tanonsi-ten-id, wiyiḍ ur ten-id-anonsi ara. Llan wid iheddren, heddren ɣef yismawen sans être sûr belli ils sont concernés, hein. Wakini, c'est des supputations, mais yella kra, yella kra, akken qqaren nekni, teẓram mi ara k-yini yella kra, ça veut dire yezmer lḥal. Heddren ɣef Ṭaleḥ Fataḥ, imahat ad t-libérin, ad iruḥ. Nufel Uld Ḥemmu, diɣen netta, Yasin Sidi Ṣaleḥ, Yasin Gnina, Mustafa Ɛlili akked Lyas Ben Yusef, wiki ad ilin gar wid i mi ara tserreḥ la JSK. Donc, d acu kan, yeffeɣ-d lexbar, imahat llan wid ur bɣan ara ad ruḥen kan akka, ilaq des indemnités, ilaq ad ttwaxellaṣen ayen ttalsen, u diɣen des indemnités, parce que stenyan des contrats ɣezzifen, ama 2025 neɣ kter n wayakini. Voilà. Uqasi diɣen, heddren ɣef Uqasi, imahat ula d netta ad iruḥ di la JSK, xaṭer lɛalaqat-ines akked l'environnement, ladɣa le staff technique u leḥḥal akken iwata. Abderrahman Mejadel, netta ikonfirmi-d ass-agi uɣmis compétition, yenna-d dayen, ikonfirmi-as-id belli netta ad iruḥ di la JSK, yemsefham d la direction n la JSK. Voilà, donc, d acu i bɣiɣ ad t-id-awiɣ. Ayen yeɛnan akkit la JSK tura, d acu les nominations akkit, ulac acu i d-yeffɣen ar ass-akini, ɣir l'information akini n Buḥekkak i f-id-wwin deg imir tebluki l'information, ulac acu i d-yeffɣen. Ad waliɣ akka, tura kan akka, en direct, axaṭer tiswiɛin, i teswiɛt akini i d-tessufuɣ la JSK isallen-ines ineggura. Donc, isallen-ines ineggura, tessufuɣ-iten-id i teswiɛt akini, ɣef 9 d asawen, acḥal d abrid nettṛaṭi, nettuɣal-d bac ad d-nawi. Apparemment, deg yiḍelli, ulac acu i d-yeffɣen di la page officielle n la JSK, menɣir Xaled Buḥekkak i yestenyan un nouveau contrat ɣef teɣzi n 2 iseggasen ara yeqqim ad yernu di la JSK. Donc, ulac acu i d-yellan nniḍen ɣef wayakini. Voilà, donc, c'est waki d l'essentiel i f ara d-nawi di la JSK. Bien sûr, les réseaux, nniɣ-awen, llan wid yettkritikyen, qqaren-ak les recrues jusqu'à présent, la JSK, u mačči d ayen iǧehden s waṭas. Mais llan wiyaḍ nnan-ak xaṭi, au contraire, c'est bon, c'est bon. D acu kan, icba-d Rebbi nekki diɣenni, icba-d Rebbi dans une première étape, la saison-agi zdat-neɣ, la JSK, ur umineɣ ara ad turar vraiment ɣef le titre de championnat. Ayama tɛawed, ayama tɛawed mliḥ la reconstruction-ines, xaṭer quand même qrib i tewweḍ teɣli ar, donc la relégation. Heureusement teslek, donc icba-d Rebbi ad ruḥen s leɛqel ad ssalin tarbaɛt, ad tili moyenne imahat, ad wten ɛla kulli ḥal lmeǧhud-nsen bac ad rebḥen, bac ad ilin, bac ad d-ikkin gar imezwura. Mais il faut pas s'attendre beaucoup, axaṭer ilaq, c'est vrai, tamezwarut ilaq ad tili une base, tis snat ilaq ad recrutin les joueurs ifazen. Akken texdem Lmuludya n Lezzayer, tewta lǧib, tewta lǧib ɣef Ǧamal Belɛemri, testenya-yas ɛamayen, testenya-yas ɛamayen, u ad yettwaxelleṣ azal n 430 melyun i ccher. Ah, ça veut dire 3 cchur, 1 melyar u 200, pratiquement, kter n 1 melyar u 200, presque 1 melyar u 300. Donc, wara ten-id-ifken. Diɣenni, yella yiwen umyurar diɣenni, ad t-id-tawi Lmuludya n Lezzayer, di Fransa, i Nîmes Olympique ara t-id-tawi, waki d Mehdi Zerkan, ɛla ḥsab ayen d-iffɣen di la presse ass-akini. Ayen nniḍen, bien sûr, tirebbuyaɛ nniḍen, ad nini kan Lmuludya Wehran attan tekcem deg yiwen, ɛla ḥsab isallen i d-iffɣen di la presse, qqaren belli tesɛa iɣeblan n ṭṭlaba n les joueurs, sin les joueurs surtout, des Africains, yiwen Boris Acham, wayeḍ Tony Abega, i yessawḍen ccikaya-nsen alammi d la FIFA. U la FIFA tḥekkem-d, ad yili tḥekkem-d ɣef Lmuludya Wehran bac ad txelleṣ une grande somme, une très grande somme, axir ur tt-id-qqareɣ ara, muc ad txelɛem. Donc, ansi ara d-tekk idrimen bac ad txelleṣ, nettat déjà était en crise, akken teẓram, melmi kan, bac ad xellṣen les joueurs déjà yellan, ulac amek. L'USMA i ixedmen quand même, texdem lmeǧhud-is, trekruti-d quand même xemsa yemyuraren, ɛla ḥsab ayen d-yeffɣen ass-akini di la presse, wiki joueur-agi Kamal Soufi, Juba Chirani, Omar Mbarek, Sekou Konaté, akked Islam Fetouhi. Voilà, ɛla ḥsab ayen d-tewwi la presse, nnan-d belli l'USMA ad tqeddem les joueurs-akini, imyuraren akken ad ten-id-tqeddem le 1er août, à l'occasion d'une cérémonie ara xedmen i wayakini. Voilà d acu i zemreɣ ad wen-t-id-awiɣ ɣef wayen yeɛnan ddabex uḍar di tmurt-nneɣ, d wakini i d l'essentiel des informations i d-yeffɣen jusqu'à présent, ayen yeɛnan la JSK, akked yeɛni akka d-newwi ɣef Lmuludya, l'USMA, akked, voilà, d acu nniḍen di, tella-d, normalement, d aya kan i d le plus important i d-newwi. Tikli n lexbarat, ula d l'AFP ulac d acu i d-tewwi akkagi de spécial, donc d aya, d ayen nezmer ad t-id-nini. Tura nɛeddi ad nuɣal ɣer wayen yeɛnan idles, d akken i ɣur-neɣ, walaɣ dihin wid i d-ikecmen di le Top Chat, Krimo yenna-d: les années passées se ressemblent, le bricolage éternel avec cette politique, la JSK ne peut pas rivaliser avec les grands clubs africains et algériens. Zubir Ḥaǧ Lɛerbi yenna-d azul, azul fell-ak ula d keččini, tanemmirt-ik imi i d-tsellmeḍ fell-aneɣ. D acu nniḍen, d acu nniḍen? Bɣiɣ kan ad attiriɣ l'attention-nwen, nekkni i leqdic-nneɣ, le système n YouTube ttiḥwiǧen bac ad ɛicent les chaînes YouTube, akken teẓram, ttiḥwiǧent un financement par des annonces. Tiswiɛin ad d-tkecmem, ad d-tafem une annonce. Une annonce, kunwi tenwam tettwalim le titre d nekkni, mais c'est une annonce i d-yettɛeddayen. Donc, voilà, d acu, ẓriɣ ara d Saɛid Yaddaden i d-yesyan, voilà, yenna-d acḥal ur k-nwala ara. D ṣṣeḥ, ussan-akini, c'est parce que tamezwarut ulac kra n lexbarat akka yesɛejlen bac ad nexdem le live. En plus de ça, ṭṭfen-iyi kra iɣeblan, ilaq ad ten-rregleɣ. Donc, mi ara d-awḍeɣ ɛyiɣ, ur ttizmireɣ ara ad d-xedmeɣ plus que ça. Ad nuɣal ar isallen yeɛnan idles, voilà, neɣ ad d-smektiɣ qbel le mercato, le mercato normalement yebda ass n 17 juillet, ad ifak ass n 10 septembre. 17 juillet jusqu'au 10 septembre 2023. Donc, sɛan l'occasion ad libérin, ad d-rnun wiyiḍ imahat, et ainsi de suite. Le coup d'envoi du championnat professionnel ad yebdu ass n lǧemɛa 15 d ssebt 16 septembre 2023, mois de septembre. Donc, on a le temps, s gar yimir, bien sûr, la JSK ad texdem d'ici là, ad texdem deux stages, ɛla ḥsab isallen i d-yeffɣen. Yiwen le stage normalement ad texdem dakini di tmurt n Lezzayer, wayeḍ imahat ad texdem i ḥedd tmura n berra. La wid iheddren imahat di le Portugal, imahat di Fransa, imahat anda nniḍen. Ur ẓriɣ, pour le moment, ulac acu i d-yeffɣen. Ad s-nini akken s-qqaren, xellih izid umsummi buzid. Voilà. Ad nuɣal ɣer la culture. Voilà. La culture, la culture, la culture. Voilà. Normalement, ad yili akkagi yella, yebda yiwen le festival, umi qqaren festival montagnard di Tizi Ujeɛbub. Voilà, anda tella le festival-agi yebda normalement ɣef teɣzi n, donc, le 21 juillet, iḍelli i yebda le festival-akini. Ass-akini ad yili yessuli diɣenni, ula d wakini yessuli ass-akini s les activités-akini i xedmen. Sin ɣer-s ad nkemmel d acu isallen nniḍen. La fête du bijou, nettat ad d-tili gar 27 juillet arma d 7 ɣuct, donc du 27 juillet au 7 août, deg At Yanni, ma tebɣam ad terzum ar dinna. Ya daɣem lfeṭṭa, ya ad twalim aṭas les activités yettilin diɣenni, à caractère culturel dinna. Voilà, d acu nniḍen, tella le festival-akini diɣenni, c'est la première édition, le festival de la canne, neɣ tafaska n tɛekkazt. Voilà, i d-tettwalim akkagi dakini, donc ad d-tili di Ɛin, deg Ayt Yeḥya Musa, ara d-tili tfaska-yakini n tɛekkazt, taɛekkazt, kan teẓram, taɛekkazt, taɛekkazt ar gar tuyat, akken qqaren imɣaren-nneɣ zik. Voilà, c'est la première édition, Festival de la Canne. Voilà. Ad yili diɣenni dakini di Tizi Wezzu, normalement, ass n 25 juillet akini, festival-agi n tɛekkazt, ma ur ɣliṭeɣ ara, ad d-yili ussan-akini, ttuɣ anda, ttuɣ la date, j'ai pas noté la date, surfet-iyi, j'ai pas noté la date. Voilà. Mais tella diɣenni yiwet tmeɣra, yiwet tmeɣra dakini, le festival de plein air n Tizi Wezzu, anda ad d-tekki Nouria, Lila Borsali, Anou, Bilal Anou, Ɛmer Azɣal, voilà, donc wakini, théâtre akini, akka wen-nniɣ, de plein air, Muḥya, dakini, deg uxxam n yidles Mulud At Mɛemmer, tamdint n Tizi Wezzu, ass n 25 juillet akini, ara d-yili leqdic akini. Voilà. D wikini i d isallen i d-ḥawceɣ i wass-akini, ma tebɣam ad tessiwlem, asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tawim awal, asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tawim awal ɣef le mercato, ɣef wayen akk i d-yettilin, asawaḍ ɣur-wen, asawaḍ ɣur-wen, uqbel ad ḥebseɣ timacinin, voilà, ad wen-d-iniɣ kan, kerheɣ ad ttṛajuɣ sans raison, donc ma tebɣam ad d-tekkim, ad d-tawim awal, asawaḍ ɣur-wen. Ad neqqim ciṭuḥ, le temps ad d-issiwel wabɛaḍ deg-wen. Tanemmirt. Akka, newweḍ-d ar taggara n tedwilt-nneɣ, ad wen-iniɣ tanemmirt-nwen, tanemmirt akk i wid i d-yeqqimen yid-neɣ, i d-yewwin awal, ama dakini di Top Chat, ttwaliɣ ya Dda Saɛid yenna-d merci, tanemmirt-ik a Saɛid. Étoile de l'Afrique du Nord. Dda Saɛid, j'espère qu'ad d-iffeɣ ṣṣut diɣen. Azul, azul a Saɛid. Ah, waqila, rajid kan, ah. Azul a Dda Saɛid, ça va? Ça va. Labas? Ay, tesleḍ-iyi-d akka tura? Ah, selleɣ-ak-d bien. Ah, bah, lḥemdullah. Twalaḍ, donc, le problème ar ɣur-k, à ton niveau. C'est à ton niveau, abrid iɛeddan. Lukan ar ɣur-i. Ha? Nniɣ-ak. Mi fukeɣ yid-k. Juste fukeɣ yid-k kan, connectiɣ akked mmi. Twalaḍ? Beɛd, ẓerreɣ-t, iẓerr-iyi-d. Twalaḍ, mi theddreḍ ur k-id-teṭṭifeḍ ara. Neɣ amek? Keččini ur k-id-teṭṭifeḍ ara, wissen ayɣer. Umbeɛd ɣriɣ-as i mmi, akka connectiɣ s Viber, isem-is, deg Skype, connectiɣ di Alger, sliɣ yid-s, sliɣ-as, yesla-yi. Ah, twalaḍ. Donc c'est à ton niveau, il a le problème. Semmeḥ-iyi kan ad d-qeɛdeɣ. Raju-d kan. Lmuhim, raju-d kan. C'est réglé, xlaṣ, dayen, c'est bon. Voilà. Semmeḥ-iyi kan ad d-qeɛdeɣ la caméra bac ad k-id-ssaliɣ. Tugi ad d-tali. Tugi ad d-tali la caméra. Lmuhim, d acu ara ɣ-d-tiniḍ en attendant ad ssaliɣ la caméra-yakini? Normalement, tuli. Uqbel ad nkumaṣi tameslayt, bɣiɣ ad k-d-iniɣ. Félicitations pour les jeunes de la JSK, d yiwen n lbak-nsen. Absolument, absolument, oui, oui. Ncallah leɛquba à la licence d master, d doctorat, ncallah. Absolument, oui. Ensuite, je félicite mon fils, daɣen, normalement, yiwi-d la licence n Tizi Uzzu, leɛquba ɣer master, ncallah. Eh ben, kulci mebruk, kulci mebruk, voilà, nettmenni-as, ncallah, à plus de succès, les succès nniḍen, ncallah. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, Dda Muḥend Saɛid. Voilà. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Donc, tura, pour la JSK, ki jbiɛ Rebbi, le recrutement, c'est bien. Oui. Le recrutement, là, actuellement. Surtout, on a gardé les cadres comme Bourekak, Souyad, Boukhechouch, Bouaki, Boualia, bien sûr, il a prolongé. Absolument. Voilà, donc, c'est une ossature, on va, disons, garder Bouzidi daɣen. Rnan-as-d Mennad, iwin-d Mennad, rnan, ils ont renforcé la barre technique, Souaid Tahar. Oui, absolument. Ayt Tahar, yesɛa les diplômes, normalement, il a des diplômes i yellan valables, c'est-à-dire il est capable ad yili entraîneur ma d netta, voilà. Absolument. Donc, normalement, ils vont faire une bonne saison, en principe. Yeɛǧeb-iyi le recrutement, ṣṣeḥ, ṣṣeḥ. Yezmer, yeɛni, oui, Bouzidi, apparemment, yeɛǧeb-as. Eh, voilà. Umbeɛd, tura, enfin, ṛṛay tura, c'est-à-dire, ma yella ufan un milieu, c'est-à-dire offensif i yellan lɛali-t mliḥ, mliḥ. Oui. Ɣas ad t-id-awin. Oui. Ma yella am widak i yellan akka-nni, c'est pas la peine. Akken llan. Oui. Voilà. Ma yella daɣ ufan un bon attaquant, surtout am l'Afrique, puisque xaṭer tura ils ont droit à tlata. Oui. Donc, sɛan yiwen, mazal ad d-rnun sin. Oui. Donc, ad d-awin kra yiwen akka au moins, yiwen un bon attaquant, neɣ un milieu offensif. Absolument, absolument. Am lweqt-nni, ma tecfiḍ mi d-iwin Wasiu, ma tecfiḍ. Eh, oui, oui. Voilà, c'est un bon milieu de terrain. Vraiment, c'est un bon joueur, Wasiu-nni. Mais Allah ɣaleb ur iṭewwel ara dinna ɣer la JSK. Absolument, oui, oui. Voilà. Alors, c'est-à-dire, ad ḥewsen yiwen akkenni. Et ça va faire boum, ncallah, aseggas-agi. Aseggas-agi, ncallah, ad nurar championnat. Ncallah. Championnat-ines. Ncallah. Championnat la JSK aseggas. Ncallah. La phase aller ad tili champion d'hiver, ncallah. Ncallah, c'est ce qu'on souhaite. Voilà. Voilà. Oui. Eh, d acu i tebɣiḍ ad t-id-ternuḍ, nessaweḍ ɣur-k? D acu i twalaḍ, pour l'instant, d acu i twalaḍ di les équipes nniḍen, les recrutements i txedmem akka am Lmuludiya, Belɛemri yerza ɣer Lmuludiya, et cetera. D acu i twalaḍ di taluft-agi? Tura acu ara k-d-iniɣ, Belɛemri-nni, je suis content ur d-yusi ara ɣer JSK, ad k-d-iniɣ ṣṣeḥ, ṣṣeḥ. Personnellement, je suis content. Absolument. Il coûte cher, yernu meqqer di leɛmer tura. Il coûte cher, meqqer di leɛmer, yerna il va créer un problème akked la défense, akked l'axial la JSK, il va créer un problème. Oui. Voilà. Ad tewqeɛ la concurrence. Puisque xaṭer l'axe nesɛa, on est le capitaine-nneɣ, d argaz lɛali, c'est un bon joueur. Oui. Yeqqim kan netta. Voilà. Voilà. Eh ben, très bien. Voilà, je suis très content. Ad iruḥ ar Lmuludya, ad yurar dinna, ma yella kra ad s-d-nefk i Lmuludya, neɣ ma ulac d ayen i yellan. Voilà. Eh ben, tanemmirt-ik, tanemmirt a Saɛid. Voilà. Kini, yeɛṭik ṣṣeḥḥa, a Dda Muḥend Saɛid. Merci. Lḥemdulillah, imi telliḍ bxir, axaṭer waḥed 2 jours-agi, neɣ 3 jours, ur ẓriɣ ara. Oui, dayen, ṭṭfen-iyi kra iɣeblan, donc ur zmireɣ ara ad xedmeɣ le direct, c'est pour ça. Mais dès que zemreɣ, ruḥeɣ-d. Axaṭer aṭas n wid diɣenni ur ẓran ara belli nekkini bac ad xedmeɣ l'émission. Nekki mačči akken xeddmen kra, ad iruḥ, ad yefteḥ le live, umbeɛd ad yettxemmim, umbeɛd ad ihedder. Nekk xaṭi, nekkini, je fais toute une recherche, je classe akkit, c'est des fiches, atenti. Hata, c'est des fiches, tin ɣer tin. Plus diɣenni ad prépariɣ des images, ara d-sɛeddiɣ, ara d-walim. Donc, ça demande beaucoup de temps. Wallah, ça demande beaucoup de temps. Wallah, ça me prend tiswiɛin, ad bduɣ ɣef 6 alamma d 9. À 18 heures. Ça fait 3 heures, yella nekk ad prépariɣ l'émission. Mais xedmeɣ une émission sérieuse. Mačči bac kan ad heddreɣ, ad iruḥ yiwen, ad d-yekkat, awi-d wihin, ad kksen wihin, xedmen akka, ilaq ad d-yuɣal flan, ilaq ad yexdem flan, ilaq akka. Nekkini, c'est pas le genre. Nekkini, je ramène l'information, mbeɛd on discute, on débat sur l'information win yebɣan, ma ulac, fukeɣ ccɣel-iw ad ruḥeɣ. Tfehmeḍ amek? Voilà, exactement. هذه هي. Donc, c'est ça qu'on appelle le travail professionnel. Voilà, c'est un travail d'information, mačči de polémique, neɣ de quoi que ce soit. Voilà. Nniɣ-ak. Oui. Nniɣ-ak, d wagi meqqar le travail professionnel. Eh ben, tanemmirt-ik. Merci beaucoup imi twalaḍ akkagi. Tanemmirt tameqqrant. Voilà, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Kemmel kan di lxedma-ik, ncallah. Ncallah, ncallah, jmaɛin. Ad k-iḥrez Rebbi, ncallah. Jmaɛin, jmaɛin, a Saɛid. Tanemmirt. Voilà, ṣaḥit. Aya. Atta ihi ad ǧǧeɣ abrid ma yella waḥed i yebɣan ad d-isiwel daɣen. Absolument. Eh ben, kra ma yella win yebɣan ad d-isiwel. Tanemmirt, iḍ yelhan, tirga lɛali. Ar azekka, ncallah. Ncallah. Ṣaḥa. Ṣaḥa, merci, au revoir. Ar azekka, ncallah. Aya, au plaisir. Tanemmirt i Saɛid i d-ihedren yid-neɣ, i d-yewwin ṛṛay-is. Ur ẓriɣ ara ma yella wabɛaḍ nniḍen, ma ulac, ad nwet ad nɛeddi. Asawaḍ ɣur-wen. Asawaḍ ɣur-wen. Ma ulac, ma ulac, sslam di lmuziga. Lmuziga de départ de l'émission. Tanemmirt i wid i d-ixedmen dihna des messages n Rfad Belqasem, azul, lɛeslama-k, tamurt-iw ɛzizen, d Ɛli, normalement, tanemmirt-ik, si Ɛli, bien sûr, de Normandie. Tanemmirt-nwen merra i wid akk i d-yekkan yid-neɣ. Voilà. Tura ma ur tettɛeṭṭilem ara, siwlem-d ad d-ɛeddim, ma ulac ad nwet ad nɛeddi. Voilà. Ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ad ken-id-mlileɣ i tedwilin nniḍen, ma yebɣa Rebbi, ar tufat.